Ay kanka şöyle bir tane story atalım girerken hemen. Oğlum içeri girmeden story'yi düşünüyorsun. Babayla zor yarışırlar. Kankam nasıl, su güzel mi? 10 numarası da şöyle bir tane çek. Sıcaktır geldi bura. Nereye oğlum, daha şimdi girdin ya. Yeter kanka, story çektiysen tamamdır. Kanka benim şöyle bir tane story'mi çek be. Sen köfte kaç tane yiyeceksin Kanka güzel? ben köfte yemeyeceğim. Siz storylerinizi atın gelin. Beyler ben oynamayayım ya. Kanka beni şu şöminenin önünde bir fotoğraf çeksene. Oğlum yine mi story? Merak ediyorsan İstanbul'dayım. 2 kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar. Bir şey mi unuttun? 2 dakikaya geldim. Günaydın gittim ben. Günaydın.